Bahlali qina. Vuka Ngqeleni vuka. Phakama Ngqeleni phakama. Umama umfundisi umyathaza uzosinceda asonyusele enkosini. Konzo leyo ibalulekileyo kakhulu. Uyakhumbula ke bathina apha eMzantsi Afrika ixesha elininzi sisi-Christians. Noba uya-ofremba kodwa ofremba ube ubuyi-Christian. So sizawucela ke uba masivuleke asivulele umama ngomthandazo. Enkosi tata mandibulise kwi-leadership elapha phezulu, ndibulise abahlali ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Sizayivula inkonzo ngokuvuma iivesi ezimbini kwelaculo lizalise. Emveni koko sihlale phansi kanini silandelise ngomthandazo. Lizalise idinga singahlala phansi kancinci. Kula ncwadi kaNehemiya ndicinga sisahluko sesibini ivesi anawuqiniseka, kodwa ke kukhona amazwi athi izandla zakhe kwelabali ke lokwakhiwa kwendonga zeJerusalem. Eyona nto ibalulekileyo kukuba uNehemiya phambi kobaqala ukwakha waqala emadolweni. Eyesibini ebalulekileyo ile yokuba ekwakheni kwakhe zaba khona iintaba oSanballat. Izothi ke kuni namhlanje noxa sizoqala oku sizakuqala sifuna ukwakha siqiniseke ngokuba siyazivusa iindonga zeJerusalem, sizoba nazo iintshaba sesihlale emadolweni. La ncwadi ithi xa ihambisa babesithi besakha ngapha bephethe imihlakulo, babe ngapha bephethe amakrele begada iintshaba. Zesiphathe ke ikrele lomoya, izwi likaThixo. Abantu benkosi bathi amen. Masithandaze. Father, in the mighty name of Jesus, you bow before your throne of mercy this afternoon, Thixo. Sisiza singaba bahlali Thixo, ukuze sizomlisa silungise ukuhlala kwethu Thixo. Silimele Thixo kwinkalo ngenkalo. Simema wena ke somandla uba uzosilungisela elilizwe, uzosilungisela Thixo lenyandeni, usilungisele lengqele Thixo nazo zonke iziphaluko ezingqongileyo, ukuze Thixo sazi ukuthi saphakama sakubona uba kuyonakala. Siphakamise ke Thixo usinyuse usambese amandla Thixo ithi ne-leadership ephambi kwethu Thixo igayidwe nguwe Thixo ikhokhele. Hlala ke Thixo nale nkqubo yanamhlanje uthobe umoya wakho ingcwele ukuze ibe inkqubo esikelelekileyo. Egama lenkosi Yesu Kristu ndiyathandaza, amen. Mama umyathaza kakhulu khane mqabele. Sizocela ke ngoku ke umama umziba azosinceda asothulele nje asenzele introduction ye-leadership. Mama umziba ndiyakholelwa into yoba noko kudala uligangana. Ngicela uzosenzela i-introduction of leadership. Sekudala
ngoma sagqula hayi sicula ngomoya omanje mandithatha ithuba lokubulela wena sihlalo ngiyayilibazanga inhlanganiso yithi kuthiwa mandazise abantu okokuqala manditsho into ethi noma singazikwazana amagama kodwa siyazana sibaba lapha enyandeni sibaba lapha eWortambo sibaba lapha e-Eastern Cape sibaba lapha eSouth Africa nazo igama lami ngingulama kodwa angilulamanga sokudibana ngilulama ngiyakuthulela kodwa angilulamanga ifani yami ndingumziba ndiyinkosikazi ekhaya kuba ndiyintombi yakwaNtsandwa ndingumankomo isiduko sam uMamthunga Magolela ndizalwa nguMamtsholo ngethamsanqa ndafika emzini nam ndandinomazala ongubhelekazi omnye wabantu abastrongo amabhela astrongo ndambonisa apha kumke bangeke umphathe nakanjani ubolekazana okokuqala nje mandazise ukubana ndithunywa ngusihlalo wethu ke mnyeke Mtakayase khona ukuthi Mtakayase iba ke ngafana nokuthi umzulwana kum ukhula apha phambi kwam mandiqale ke ndithi ndiyenda nethamsanqa lokwamkela ukuba ilungu lenkonzo mna mhlawumbe abantu abandaba bandikhonzaphi ndakhonza mna ndikhonza eRoma mna eRoma ndingumama wama-anzi xa sendiyombethe ikhephi yam kuyakubize kuyo kodwa ke ufada Theko ulapha kule parish yaseRoma yalapha ufada Theko bona ke abantwana ababekhula apha angamkhumbula ufada Theko wayemde ehlala kwezinikwe kwezistrato zalapha esombatha ingubo yaselusuku kodwa esithetha isiXhosa engayifuni kwalento okuthiwa ingcinezelo esithi ngokwasemithandazweni ithandazelwa i-hour ne-hour umzuzu nomzuzu kowamcinezelo omnye umntu akasazi ukubana uthanda mthini wena xa ucinezele ufada Theko mhlawumbi ke mna ke if-fathers babizi ngefanti uba wathi ufada Theko kuye kwanele fada Theko ndicela ubulise naba abahlali abanye abahlali bakhula bengabazukulwana kodwa ngomadala abanye ngeke bakwazi sasihlala nawe kwiSANCO eyayakhiwe apha kule Ngqeleni abulise fana ndize kumama besivulela ngomthandazo ndikhona kuqala ngaye mba yintangam idate ozalwa yeyam inyanga yeyam unyaka ngowam so kulwa njena ligama ndifani uyele bethandaza umamnothanda umthana Manusiba mhlali manusiba SANCO viva hayi yabona ke ndikhombe uStoro ngicela lento ufuna intangakho ize igama lomuntu ke yena ke uDeputy Secretary wakawa-10 manje South African National Council of Missionaries onto churches yona ntangam ndisenditshilo ke akwamngwabazelo libethandaza apha phinda uba kufise ntangam uthi mabaqinise qina nabona utsotsi endinabo ungake kuphazamise ngenye ixesha ndingutsotikazi bakuqonda akudala tata secankwakhe ngutata uArchbishop Menzo naye usuka kapha same SMCC
That mentioned that my man in going down to Khalitin Qina. Dize apha unkokhelikazi le ihlele SANCO mamkotangam unosiphiwo Bheqeza another ndimchaze kunosiphiwo mos waya abantu bangowaya magama abo ulisa kodwa ke ukulo mbutho agalele ebhayini siqinisekile nge-alliance yethu SANCO is part of the alliance kwi-African National Congress. Without SANCO akekho u-ANC oyakuze akwazi ukubheka phambili. Ngicela ubulise okay. Wayithukutsha wa 21 wayithukutsha. Wa 21 wayithukutsha. Aba kanjani? Qina, ngicela ufake noqina. Okulandelayo ndifuna ukuveza uLantika inkokheli yethu yeLantika vela inkokheli yami yeHawkers ngicela uvele mhlali dumisa phoswa Susiroba dunyiswa manga qina utafile le ndimfitshi ngaphaka kwaka tatulo sacanga kokuhlala uThabisa Mqoboli uThabisa Mqoboli mos khona mazi sekunani xa ephakama aqinise usinazo uphi umuntu abantu abatsha bephaphezulu sinazo hlazo Manda! ndibagqibile bonke kodwa ke umuntu othwele ibotyo esetafuleni uye kothuka ibotyo ngabaza umuthula mna bekuthe mandazise abantu abangathwelanga botyo qina mhlali qina Amandla socela ke ngoku ngenxa yamaxesha siphakamise uFather Tshepo ongummelwane kwalapha eholweni ongumhlali apha ekuhlaleni asamkele sizawuthi sikhalezile siye ku-messages of support sifake i-stakeholder eziyi-1 emveni kokusiqalisa. Ndithume nguchairperson ongutata ngoku uyasikhomba nje ukuthi masithini bendingazilungiselelanga ndingazi ukuthi uchairperson uzawundikhomba undikhombile ke ukuthi mandamkele aba bantu njengomhlali walapha ekhaya ndiyamkele isihlalo sethu apha abantu abasivakatshele apha sibulela kakhulu ngokuthi nisivakatshele siyathemba ukuba ukuza kwenu apha kuzawuba lulutho
ngenxa kokuba angamthomanga ke kuyo le nto endiza kuyo ngenxa kokuba sizamile xa ndifika apha ngo-2020 ukuthi simseke uSANCO wala uSANCO ukusekeka waze wathi usihlalo hayi ngoJanuwari ngoqinisekileyo ka-2021 sizawuseka sizawulontsha sabona ezo ntsuku ziphela kodwa namhlanje sibona kuhle kunjini kulontsha siyabona okokuba imithandazo yethu isatshelwe siyanamkela ke akwaba ke le SANCO le usihlalo nesigaba sakhe awe avuka yade yaba yile nto engathi izawuba yiyo ingaqhubela phambili le nto siyanamkela ke nani bahlali endaweni le yenu indawo yenu le kodwa siyanamkela kule ndawo yenu sithi khululani ibhaki ke kube mnandi enkosi lapho siyabulela kakhulu ke kuFather Thepho ebesekuxeliwe ukubana ulilungu elidala kulo mzabalazo waseNgqeleni nyani beke wagoduka waphinde wabuya nathi kuya sesibadala namseba amapesika eRoma sitya amaqebe enyosi ngenye imini sangena ngefestile savaleleka caba sesalala wayikhona ke kwakhona abanye abantu abakhonza phaya obrastana abanye abantu sasiye ngathi siye ngabo but siye ngeagenda yethu ndimkhumbuza ngezo zinto ke sithi kokheli siyakudinga cabangela kasandazi also kubejema noTishali Mazisi nabanye abantu noTatudweba besiba sonke ke apha bonke kule nto yomzabalazo masibulele kakhulu sibalekile ke sicele ke usisidunyiswa eze omele iHawkers for i-message of support emveni koko ibe ngusisithabisa for i-report ye-interim comment bipreparishela usuku ndingudumisa ndingumakhiwa ndintombi yakwakhonjwayo eqhokamo ndilapha erenkini ndime apha ndimele informal traders ndizalwa yintombi yasemageleni emqanduli yazidla ke ngaleyo indawo ndisuka phaya erenkini namhlanje ndizosapota uSANCO ndithi masiphakameni singabahlali masiphakameni siziHawkers kodwa ke namhlanje ndinento nje ezimbalwa endifuna ukuzigqithisa sihleli phaya erenkini ndiye ndibone ngabantu esajulwayo salahlwa thina singonoHawkers salahlwa kulaa ndawo sikuyo apha emakhaya umuntu ayasukume ambone umntana ukuba unengxaki anayo umuntu ongumama naphaya erenkini ke sihleli singabomama abaninzi kunabantu abangootata sikhanda ikamva labantwana bethu abanye asikwazanga ukuya esikolweni ngenxa yeemeko zamakhaya wethu kodwa sabona uba masivuke sizenzele urhulumente otshoyo othi vuka uzenzele sikhanda ke ngokamva labantwana bethu sihleli phaya erenkini asinandawo yochama asikwazi uba siyochama funeka sibhijisha ngamaphara ehlathini singabantu bangomama sikhala ndawo sajulwa kuyo ngurhulumente osiphetheyo esithi uzawusakhela irenki
wayakha nansi ikotyana encinci phabangena abantu abafanele kungena sasheka sihlele emgqubeni ingqele ezithoyo kulaa ndawo zitsho emagxeni kuthi imvula ezithoyo kulaa ndawo zitsho emagxeni kuthi sicela ke ngoku apha kuSANCO ukuba unokwazi ukhe akaphakame nonohoka akhasilwele khe side singene kulaa reli phaa phezulu asiyazi uba yintoni evalileyo uba singangeni phaa phezulu siyakurhalela khe singena sibe nendawo nathi esizawukwazi ukusithela kuyo laa mgquba sihleli phaa kuwo kuyanetha imvula uqhekekile azikwazi ungena imoto wakulaa ndawo sihleli kuyo ndithi ke singonohoka baphaya ezantsi sicela uSANCO ame nathi khe sizame ukulwa laa nto sihleli kuyo. Qina mhlali, qina. Siyabulela kakhulu uyibeke imeko abakuyo yacaca. Niyandazi ke ngokulwa ndifuna ungena kwezinto sale migquba nentoni. Sicela uze ke Comrade T uvele ke apha uba ithini information about the preparations nina ke interim committee. Sicela uze ke mother. Leadership yeregime SANCO nokho elahamba nazo i-stakeholders zethu esiziphethe kakhulu ndingumcomrade uBhexezi ke mna ke besendazisiwe walapha eBholothwa ndingumvoti walapha kwa-21 kodwa ndikhokhele eNyandeni sub-region novuyo ndisuka phaa ku-African National Congress nesiyazi into yoba uSANCO ngomnye wephiko okanye ngomnye wombindi ngomnye weparty ye-alliance ye-ANC ayiyi ndawo without i-alliance partners. Makamnandi ke bhuvuse apha ndithe xa ndibona le post ndathi ndaqonda uba andizuyibhuda ndifuna ukuza kakuhle ndifuna ubona kakuhle xa ekhuphuka u-121. Ndinovuyo kakhulu ndima apha xa sibeke i-stakeholders apha ngaphambili. ANC kaloku yayifonyishwa ngabefundisi neenkosi. Siye simthele nqa ke umntu ogijimayo ke ephethe ukhuni ebaleka kwilane ebaleka irelay 100 ulumke lubaleka kakhulu ofike entanjeni ushiya abahlali ngasemva ungababoni kufuneka uzive izinto zabantu abakhokheleyo. ANC siyayixhasa kakhulu into yokulotshwa kukaSANCO apha endleleni nesinethemba lokokuba njengoba kuzokonyulwa le-leadership niza kuyihlonipha. Zizawuba khona izinto kakuna ndangukhokhela bazoba khona abantu abangobhonele ecaleni nabantu abazonithithi bezimfono. Seniqine ke nibambelele kule leadership niqine. Ndivile apha kuthetha nee-hawkers ndeva ndibuhlungu ngexesha lokukhokhela kwethu. Urhulumente esimaziyo into yoba urhulumente okwaziyo ukufikelela ebantwini kodwa kube khona abantu abahleli berenkini ababethwa zingqele. Sinethemba loba at least uSANCO uzoba nomqebethu awudlalayo, at least indawo uSANCO angekafikeleli kuzo ezalapha kwa-21 sifuna aspreade uSANCO athi abe nentsiba abe ne-roots
niyabona mosumthi umthi lo sizowubethelela apha kodwa siyazi njoba uzoba nenathi ingqamba uzonaka athi 21 mkhulu kakhulu sifuna uSANCO aphile eBholoto sifuna uSANCO aphile eMaqayeni sifuna uSANCO aphile kwaMbosane sifuna abantu bakwa21 bazikhulule ngokunokwabo niyakwazi bamandlaphi alapha kuna wekho kule leadership nizoyibeka isupport kufuneka le leadership izobekwa ifumane apha kuni so kufuneka ke uniqine bahlali niqine qina mhlali qina mhlali qina amandla mandingalimoshi ixesha but ndiyathanda iqobo Zocela ke masicela ke siphinde simqwabele babeliyeka ngqabele. Zocela ke ixolise kuqala apha kuMama Ngqeleni. Zocela ke enyuke ngoba bendiyilibele uComrade Bhexezi as stakeholder esizosupporta for a message of support. Cela ke ndimonyuse ke uMama Ngqeleni engaphambili. Nkqubo leadership ekhokheleyo kwisigqeba esiphezulu sikaSANCO i-stakeholders ezikhona apha abefundisi abahlali balapha kwa-21 nami ndithi mandinibulise ngelihle igama lenkosi yami Yesu Kristu amen. Masithi masilibulele usuku le date comrade uNtsuba sasicinge into kuyawa nge-19 ukuqonda kakuhle kwazothi bhidi esithubeni sathi hayi ngeke sivele siyinqabule nje make sijonge le date uba ingabi sifanele nathini sabonga noko ayisifanelanga le date masithathe le date ye-27 sikhumbule nto ke baba sikhumbule isiganeko sale nyanga sikhumbule isiganeko sale date ngoba kaloku uba ndijonga kakuhle inkululeko yethu kule nyanga ndathi xa ndiyijonga ndabona uba inkululeko yethu nakwa-21 comrades masiyibulele zinkokheli zam into yokuphatheka kakubi sibe kwaFaro ngoba uba besingekho kwaFaro ngesingekho apha besisiva kusithiwa ukhona uSANCO kodwa kwabonakala njengebekwatsho kwi-session zethu uComrade uyase ukuba zange muve kuba kwacaca into yoba irhintyelwe ngabantu bafuna into yoba masibe sethunzini lokufa kodwa ke kanti uThixo sengecala lethu uyasibona xa silila njalo comrades masitsho sithi ibe ngumlingo into yokusekwa koSANCO into yokuvuka masithi into yokuvuka ukaSANCO kule wadi
ibe ngumlingo uJamze khange sikholele sizihleli i-meeting nge-meeting siyahlala manditsho phantse inoba zibambini ngosuku uzibona ubhopene ngoku zinentathu ngosuku uziqonda into yoba ubhopene kodwa awuzungayi kukho amaxesha zicomrades zam ezoba masivuke ngo-6 siqonda into yoba masikhawulela amanzi emlanjeni azawuphela ukuba ngaba siwakhawulelanga ngoba kaloku kukho into isithetho esithi ke phaya kwaFaro kuthiwe makangcola amasele thina sibe sisikha amanzi sabona into yoba thina sithi la masele singcolayo abantu bakha amanzi agqiba umntu ahambe sathi make siwajonge la manzi uba sizawavala kanjani na kodwa sisancoma sisathi sisakwazi uwavala umntu angakwazi uwakha ngokwebecinga uzawakha siyazihlala ke imithingi ndicinga into yoba ndiza neripoti enjalo apha futhi ke sesinazo izinto esizi-achivileyo ikakhulukazi zininzi kakhulu into sesizi-achivile ndithe xa ndicinga izolo ndithini ngeli sisiqonaqona sisebenze ngaso sezikhona kaloku comrades ukubuya kwethu eTinarha ngo-1992 iTranskei yayiseyi-Transkei region le eyayinedolophi ezaziyi-28 usuka eSterkspruit uyotshona eMzimkhulu uyotshona eGcuwa uyotshona eZibeleni uyotshona eLady Frank uvale ngoCendane kwelacala nePort St George laa ndawo bapha yiTranskei. Yintoni eyayibangela uba kufoyishwe iSANCO? iSANCO iyi-product yokumosha koomasipala. Uba niyakhumbula mama uMziba eBinoni kwakhona uCouncillor owayeyimeya for many consecutive times okuthiwa nguTata Uboya emosha kweza Ordinance Act singenaseyi. Bethetha nomnye umntana benemobilize bethetha nomnye umntana phaa erenki ngoba ndifike into yokuqala funeka enzekile mna noNothando nange awusele deputy secretary webranch apho ndisuka khona uba ndizawuphinde nibuze utshubo wathetha ngawo unalo isebe udeputy secretary uzawufika atsho phaya uthi laa tata phaya kwabatata baphaya nantsi erenkini wena makhe uthetha uba ngomnye weehawkers i-planning yabelungu yayingazi uba abantu abamnyama boze bakhululeke. Incinci iholo yaseNgqeleni incinci nale siyakhelwa apha iholo ayikho iholo ezawulingana aba bantu banale ntluphe. iSANCO comrades yenzele into yanye ayikho enye bread and butter issues zenzo bengicula ngazo apha bread and butter issues. Uba kuwaphukumisa umntu weSANCO ngokazisa amanzi ungazisa imisebenzi ungazisa ii-projects ungazisa umbane nezibona nto zonke ezimfuno zikhona suba ungasebenzi amanzi angalaphela nto angabikho suba ungasebenzi. iSANCO yenzelwa loo nto kwadibana ii-organization ezingaphezu kwama-50 ezaziziziqwengana koma-Northern Transvaal koma-Cape Town uyabona kuzoya eBhayi kukho into ekuthiwa yi-PEPCO Port Elizabeth Civic Organization leya eyababubule wabantu oJake Calata and so on nantsika Osiparo Mkhondo kwakusenziwa ii-civic movements. Thina sasingakwazi ude sizenze ncam kwi-former Transkei kuba uMatanzima wayethetha kwakuthetha yena qha isikwakhathi isandlo sakhe kwade kwafika ixesha lokubana sikhululeke. Ukukhululeka kwethu yabona comrades makasiphakameni sinike imbeko kucomrade uDweba uLinda Dweba nantsikelapho hamba
soul continue to rest and eternal revolutionary peace. Comrades, I'm quoting uComrade uDweba up. I'm quoting uComrade uLulama Msiba. Singabantu bokugqibela ke madoda. Bani ncancane abakuthi misoze niyeke. Comrade Msiba, I'm quoting uComrade uFata. I'm quoting uComrade uMadayi. uMntwana uMadayi wayengu-administrator wethu kwi-Transkei region, i-officers bayibona seposeni. OMadayi noComrade uSoldati noComrade uMsiba noComrade uDweba benza into yokubana kubekho unxulumano leSANCO international level eyayikhokelwa nguComrade uPendros Nhlonti. Ebethe apha unantsika ugama zenzothetha ngento edibene history. Andizuyithethe into ngenye imini ndizolirhabulisa kuphela. Benza iprogram yokubana xa kukhululeka utata uMandela eziseleni wawudibana notata uTambo bawudibanela eStockholm eSweden. Ukudibana kwabe eSweden, iSweden yona yayisapote imeko enkulu. iSANCO ezawungena kwibranch bayiqiniseka ukuba kuyenziwa i-cooperative sizoyincedisa. Andinoqashwa noko kwamasipala, siqiniseka umuntu ozawungena azi uba kuzawuvuswa i-cooperative. Ukufika kwakho utata uMadiba noNantsika notata uOliver Tambo eStockholm eSweden babehamba noComrade uNantsika uCyril Ramaphosa engu-Secretary General we-ANC. Kwathiwa pha eSweden nangoku in terms of i-rate of unemployment into ku-5%, inganyuke ku-6% ngenxa yento eyenziwa iRussia ne-Ukraine. Kwathiwa masicela sizonifundisa indlela yokuziphilela. Uthe kusawuthiwa indlela yokuziphilela wathi uCyril Ramaphosa no, i-organization enokwenza loo nto eSouth Africa yiSANCO. Kwathathwa uComrade uNhlonti wayengu-General Secretary then, may he so recent best, noMoses Mayekiso, bathunyelwa eSweden. Kwenza iprogram ekuthiwa zii-study circles. uBakers lo i-product yazo, i-study circles. Sasibafundisa, befundiswa ngama-Swedes. I think mna ndine-diploma into ye-5 years, ndibana nesiba seSweden belapha. Sifundiswa yiSANCO. iSANCO Comrades anoyidela, funeka ningayidelanga Comrade. Njengoba i-ANC inale nkungu inayo nje emehlweni ngoku, izawuqululwa yiSANCO Comrades. Yonke le nkungu ikhona izawuqululwa yiSANCO because iSANCO is not a political organization. iSANCO is a civic organization with a political interest. I-political interest ithi yona iSANCO ngo-1992 xa ilotshwa sawulandela the-product ye-UDF, hayi UDM. UDF, United Democratic Front. United Democratic Front yadisbandwa ngo-1989. Kwathathwa i-assets zayo zawunikwa iSANCO. But assets, be it human resource assets like myself, be it immovable assets, be it immovable assets. Kwathiwa xa kufonishwa iSANCO Comrades ilotshwa ngala date, upresident wokuqala uMoses Mayekiso iza kulwela iimfuno zabantu. Ayithi ngenxa iSANCO begqiba uTrump uMziba ngoba enantsika bethe iSANCO Comrades ayixhomekanga ku-ANC. Funeka niyazi loo nto leyo. iSANCO ayixhomekanga ku-ANC njengoba iCOSATU ingaxhomekanga ku-ANC, njengoba i-SACP ingaxhomekanga ku-ANC. iSANCO i-ally ne-ANC. Iyawuzithi i-ANC mhla ibhayisa iSANCO ithi ndisapota enye i-political organization enomkhombandlela. Kodwa ngokwangoku Comrades, ndizawuthi umzekelo ngoku akuliwa funeka inganichaphazele abantu baSANCO la. Ugqutho olukhona kwi-ANC yiproblem ekulwa ngezikudla. Umntu umanyule afuna imoto ezinkulu eziphezulu, afuna usebenza anishiye apha ezantsi. That is the problem ekhona. Abantu amaqabana afuna imoto ezinamavili emqolo. Ingathi sazawutshintsha amavili ngoComrade yase azawuba ngaphezulu. Ayiqale amavili kaloku angaphansi emotweni. Iipickup zamabhuluzi angaphambili amavili. Kweli xesha lokhansila abatsha angemva. Uzobona ufika ixesha babe ngaphezulu. Sithi Comrades iSANCO kona msebenzi wethu. For instance ngenza umzekelo ngoku. Kukhona le provincial conference ikhona ye-ANC. So uyithatha into ye-ANC uzoyifaka kumnyango. Mayiphume ndithe kuyase. Ngizawuzonifundisa ngizothetha purely ngeSANCO. iSANCO kaloku ungena wonke umuntu ugalele
ebhayini lokhu komnye umbutho uvile apha andijoyi namhlanje ndiwemapondweni ave ndijoyi uthoni uzova namhlanje bekuthetha ihawkers namhlanje uthetha abafundisi. That is the typical example of SANCO. ISANCO kaloku ifana nalaa ndaba yezijongo yakudala ubungosezilalini wayethi umama sangobe nazo inkulu usuke nje umtshakazana phaya aqokelela abanye abatshakazi kuthiwa masibheke ehlathini abone lo mama sele kungena isijongo kuthiwe jongo bengena nenkulu. Ayifuneki iSANCO into yoba ungamthandi ummelwane wakho hayi yabona njengoba nje apha ngoku kukhona asiphiwanga ukufana abanye abakhi ezindlini omnye akazolala enkendoni bendingayazi mna makhiwe ubathile le nto yehawkers yayiligama nje ekhaya xa ndikhule ngehawkers umama wayefuya iinkukhu siyamsotshengisa amaqanda evenkileni kwakulinywa gqitha amathanga ekhaya siyothengisa evenkileni ethunga athungela abantu impahla. Let us go back masiyeni kwi-projects comrades. Xa iSANCO yona mayizama ujonga abantu imfuno zabo yintoni. I-problem izawuba ngaba ningazilandeli imfuno zeSANCO ubana comrade yase ningababuza abantu abafuna ntoni. Ubuza usuka buze nento uzovela uyiphose phezu kwabo abaphezu kwabantu abazuyamkela. Funeka ngoniqalise le nto kuthiwa for instance aba-Ward 21 comrade Beqezi bemelwa ngoyiSANCO izakwazi uba bangakani abantwana basostandard 10 bangakanani abantwana abanedigri bangakanani abantu bebefunde izakhono noba kusezimayini bakuphi nibe nelo-attendment nibe nelo-register izinto bangakanani abantu abafuna uthunga bangakanani abantu abafuna ukulima. Ilula lento comrades kubana uye kwiimfuno zabantu kuyiSANCO ziimfuno zabantu qha ezifunekayo zezindlu. Le komiti izawungena izawube iyalwa ngumzimba izawufuneka iyazile into yobana nifuna ntoni ingayeki ubiza iintlanganiso ezi zinje andibe ndivuyele into inenzeka leyo noba kwenzeke ntoni itshona dibana. Kwakumela apha ndilotshwe ngo-2019 okumela ndilotshwe ngo-2019 iSANCO kaloku yabantu abahluphekayo. iSANCO ayomntu utyebileyo yomntu ohluphekayo omazi ummelwane wakhe uyahlupheka naye. So nditheni sawuba sisihlangu ngoku naboma makulonto SANCO. Comrades, ii-structures efuna ndikhona kwi-community policing forum ibe khona kwi-SGBs yonke i-structure is-organizer kwii-clinic committees kwintoni nikhona niyogada iimfuno zabahlali. Sasifundiswa kanjalo thina kwiSANCO uyogada iimfuno zabahlali. Bawungacima umbane ningawazi ukutheni ungacima bawungaqashwa abantu abaningawazi bakutheni ze kube khona. Sivotile indlela esiququzela ngayo si-AIDS kamzavota singena udoor to door sinika amavolontiya izikipa umntana abantu esawuguga siqheke kumkhala uzawuphinda nohlangana naye unyaka uzawuphinda uvote kuye ngo-2024 mayiphele lodwa izawuphethwa mbani nini ngeke ndisuke mna ngabawadele nyani nenseni fana nomambolosisinothando ndizolungisa into yakwa-Ward 21 but umsebenzi wethu ukucebisa niba manime njani. Ukhona abantu abazange bayiqhamla kwalo mfuleko zange basebenza wawusebenza ijongeni comrades loo nto le komiti izawungena eSANCO ijonge loo nto comrades kulate andizufuna thela xesha late ndinganirhamula esimini zeke ibiza ugeneral meeting enye ndize ndisoloko ndingu-everate amadlatha etotshi andinangxaki ngizananini xa ndifuna kodwa ndifuna ukuthi macabani namhlanje le program nizawuyenza yokubana iSANCO ebe yi-formal structure ezawukwazi ujonga ezingxaki zempula zikalutshaka apha
izawunceda abantu balapha kwawadwendwana enyandeni. Sanukuyidela le branch yokuqala ukwenza iSANCO. That's the first branch eyenza umeya wokuqala balapha owayefakwe iSANCO umama umzima lowa kwi-TRC wekwi-TLCs. Ndiyafuna ikomiti ukuthi le komiti ibizothetha apha officially siyayichitha ngoku sifuna ikomiti entsha inokwenzeka uba ngenathetha ngalizeli kwekomiti kwiqhuruzela kwiSANCO akuliwe akho kutya safu kuyenze ngekuvalwe phaa igeyithini ngenxa bakhulishwana ngezini apha sijonga abantu abazawukhokhela sive kuni into yokubana aba bantu niyabamkelana. Ndiyacela nelisa ndiyichithile ke laa komiti ngegunya endinikwe yi-organization kuba laa komiti iqhubuzela ichithekile ngoku. Ndicela nithathe izitulo ezaziphezulu ziza apha kwiSANCO abantu abakhulu nihambe ayisithi ningahlangana edolophini nje umkhulu nabe niyande limazi nembosha kotsana le list ibihlelelwe zilida zenu nakwezihlanganisi besonto ezixhoxa. Uba ngaba awuvumelani negama elilapha uzophakamisa isandla upropose igama unyaza bazivotela kodwa kwiSANCO sije siye kuloo ndawo. Nithe apha usihlalo wenu uComrade uVusumziyase yaphuma nathi usekelwa qondiwe le uakhona Ngqeleni uDeputy Chairperson akhona ka namdlalela kwanenyula sathi unobhala ngithobeka Mzamani kwathiwa uDeputy Secretary uPhumla Msithwa esi situlo behlekuza uPhumla sazowengeza kwathiwa uTreasurer uComrade Thandisa Mqokoli kodwa uorganizer uSiphelele King ubi zalesitulo zalesa situlo bihlekuza hayi njengoba ngaphinda hlala phana membership up. Hey, we said an organizer, organizer, membership layers, recruitment, so we just organize and say, put a person of second who says, Ufrela goes as the white. Because that's who comes the way. That is part agent, goes in down, I've got to press in the eye part agent. That's a big part agent, Chinese salute. Ufrela go as organized buses. Ufrela membership here, in a concentrate with our way. As the village is so, they must contact a membership by the big corner. Agent members do not be yours, so pose, what's on Gaza? Just be uthandiswa noJuza wasimaxanye yona ngomkanishe
Pauline. Unonsase mtijane ebhantini. Umakhaya sibawane down. Usinazo hlazo. Ngikula nomntwana wenu uChaka hlazo oludumuzapha. Uthi uyahlupha nendwazi yakho. Usibabalo Toto inzwakazi. Zelesilo sami. Unolisindizwa pause right down. Udunyiswa phoswa. Comrades, i-Constitution yeSANCO ivumela i-veterans yeSANCO at a national level. Upresident weSANCO owayekhona kuqala uMoses Mayeliswa bazi ex-official members. Ngoku umama umzima noba akakho abonyolwanga igunya lelokubana uyahlala kule branch executive committee izokwazi uba neSANCO ifumane i-direction. Umsebenzi wami ndiwugqibile ngoku mama umziba ngizothetha ne-BC. Thetha kama umzimba ethetha nani ethetha ngeBC usihlalo uzokwenza i-reply speech esempendula aqhubeleke nenhlanganiso kodwa ayigqibe. Enkosi kakhulu ndiyabulela ibinkulu ilonje. Andikaxolelwa mna. Nangenxa yobana zisekhona intlanganiso eyawuze inyanzeleke aphinde afike iofisi kaComrade Juba izokwenza umsebenzi wayo. Owam nje ke ngoba sendingumamazala ndizobe ngqale ndiyale mna. Andizanga zobeka bona ndizobayala. Ndithi ukusuka bekwaphambili udla ngokungafuni ucengana eze singacengani ngoba lo mhla kulotshwa ngayo leSANCO ngumhla omkhulu eMzantsi Afrika yi-27 ka-April. Bekufanele siselebreyithile emini but siselebreyithile thina ngoba sizakhele umbutho wabahlali. Thina sizinika amandla sikhangela amalungelo ethu. Ukuba asiwakhangelanga ngokwethu akho mntu uzosikhangelela. Yiyo le nto ethatha ukuthi sijamile amalungelo ethu ugqibela ngela xesha
sithembisa siyimibutho ezawuvotelwa. Emva koko ujonge ilungelo lakho kum, ingathi ngakubone songasalifumananga elo lungelo. Kodwa siyabulela ubana nide nangamalungu eSANCO. Sicinga bafana makele eSANCO izokhula ngaphezu koku. Ngokweminqweno befana sivile noko ukubana ilali nenali namalungu amanga eSANCO. Siqiniseke ngoba hayi kule ward iSANCO ifikile yonke eminweni yayo. Kodwa besethilo ke umuntu obethilo wathi sinethemba lokubana njengakonyulo le committee irepresenta iward yethu. Asithandabuzi ngaloo nto. Ento seyimandi ke igazi elitsha endibona apha. Igazi elitsha. Elitsha. Ukuba eligazi lonyulwe apha litsha liye alakhangela amalungelo enu nelabo, ifuture labantu abatsha ingaphela inyamalala. Yabona ke ukuyaqwalasela kwezi disaster amile abantu sifunda ohlala ngile komisi ingena amanzi lokhulumeni ufika njani uSirili Ramaphosa entweni ebhabhayo angezileyo indawo athi kabuhlungu ndiphinde ndithande ke le komiti. Hayi abantu abangomama abaninzi apha omama ke andithethi uba ndingumama. Hayi nangokuba abantwana balinde thina emakhaya sithi abazawuthisa phayana nootata abalapha balinde udekelwa ngoomama phayana emakhaya. Ndazenzekela ke laa bomama abalapha kule komiti noomama bangabantu amalungu eSANCO ningayiyeki maqabane. Qina mhlali qina. Ngokubana iqala apha kuthi le ngxaki. Iqala kuthi apha koomama ingxaki. Siyagevezela imiqolo, sigevezela izinqa, sigevezele neenyama. Yabona ke nakufika apha eNgqeleni kwakusigaba ngimanyiwa ibhasi. Ndithi amandi umuntu owayethanda ukuthi ndimanyiwa ibhasi ndandibona ubana ungumxube akanguye umntu omnyama. Ndithi unyiwe ibhaloni ngoba kaloku wena ibilengisile aeroplane eMzantsi Afrika yothula uyihlobanya inyoka. Yiyo le nto ingathi noko wena ukhalazi ngeke ndiyiwe ibhaloni seMzantsi Afrika apha. Makuphele ucalucalulo phakathi kwethu ngoba liqala apha kuthi. Abelungu hayi sebemkile abelungu bona. Sixakeke iziqu zethu sikhangelana sodwa. Hayi maqabane umhlali nomhlali makazazi ba phaya kwa-extension 4 extension 5 nalaa ndawo kuthiwa yi-pilot kwakuyingca kwakusidla iinkomo zabantu namanzi. Yangena umbutho owawusilelwa abantu nemibutho yabanye abantu eyayisilela abantu. Namhlanje uyakwazi ukuba nendlu zikarhulumente, phofu ezi zindlu uthatha amalungelo abanye abantu zithengiselwa abantu. Phofu ezi zindlu zazibhaliswe ngabanye ngenxa yabana abhubha zathathwa ngabantu. SANCO nantso igenesis yenu, igenesis. Mna ke andithuyameli kodwa incwadi yokuqala masiqiniseke abahlali uba bahlala phi. Sike siyeke ukudedzelana side sibe ngathi inene yakhe hayi yakhe wayithengiselwe ubani bani phofu utsho umuntu ongasekho emhlabeni. Indlu yomntu zihlala ibe yeyomntu nabantwana bakhe nabanye abantu. Kodwa sizukucengana kuleyo into komiti ebekekileyo, komiti ebekwa namhlanje phambi kwaba bantu ezawuphinde iphehlelelwe ngemini yayo.
sithi i-ministers ngee-ministers zithi ezi zindlu bezakhiwe kuqala sizawuchitha siphinde sizilungise. Izindlu zimbile komite ebekekileyo andaba ke incwadi eBhayibhileni leyo ndifuna ke niyabhala ndiphaa kwezaa zindlu apho kwakukho khona ibala ngomso kuzawuvuyela zindlu zimke namanzi uthe ngihlasirile uhlikelephi utheni uzuhlikele apho masizigcine izinto ezithenga amalungelo ethu. Okwesithathu nje xa ndiyaleza kule komiti ebekekileyo kwakumbetshe kunje silontsha indawo ekuthiwa Ngqeleni Development Center ilontsha ngu-social development. Abantu ababehongile apha behongele usuku sigijima thina sigijimeni yoqhaba naqhelisa bahlali basoqhaba oweziningi sesiziqhwabele saziqhwabela kudala le nto phindaphinda uqhaba ingazi ukuthi ubhithise kuba iveli leyingxolo okweholo komite ebekekileyo iholo ebizwa ngokuba yi-community hall. Namhlanje ayinasitulo, namhlanje imali izopeyintwa nje public works adla into odlayo. Ale isilandele bantakwethu singangeneli apha kule toti sinayo iholo kanti after 1994. Bafuneka ilungu nelungu benesitulo thatha isitulo liye kwalo lifike lihlale esitulweni liphinde xa lintlanganiswe lithatha isitulo ngasekube-njani kutheni singa-fundraise sisike sithathe izitulo uyazi uba wena semdala isitulo sakho sihlala kwabantu bani kodwa xa uye entlanganisweni eholweni yethu ekwakuthiwe yi-community hall. Njalo ngamalungelo endiwakhumbulayo esasiwaqhabele izandla sezihlanjwa ezi zandla zethu ngale nto ithithisayo ngoku ye-COVID. Xa seziqhaba ngoku zinayo le nto ingathi yalumesa ngoba kudala sisanithayiza kodwa ngabe sisanithayizele kuyoqonda ubana ezinye izinto ezingamalungelo ethu sizishiye ndawo njalo okufutshane ke ndingazilibazisanga bemthweni mandithethe nani komiti ebekileyo kodwa ke ndizile neento ezintathu. Umphako andisathethi ke ngezinye ezinye imisehlemizi ezeli ukuba nooma-CPF oomakomiti beklinikhi oomantontoni kufuneka ke nisikhangelele sifuna enze uripoti xa nisinayo sosifune ziqala qina mhlali qina. Ndifuna ukuthi ke kuni ukusukela ngoku obhalayo zabhale ohlala intlanganisa hlale abe nesekelo lakhe xa engekho ogcina imali agcina imali bafuneka sibethe imali ezitulo sibethe imali ezitulo kwangethuba elibekekileyo abo bangenisela ngemva kwabo siqiniseke uba iikomiti zabo zikliye. Sifuna sithi xa kuzokulontshwa nyani ilontshe ngosileni kuzawufuneka le nto baphinde bazokuxelelwa ke ngokubana nazi izinto zikaSANCO ezake zakhona. Mna ke ngala mazwi amafutshane andisosithethi nje ingxaki yam ndidala andibulamanga kodwa ndithethi kakhulu kangazo ucinga fona mana ndiligwala okanye nditheni because andisosithethi ncamncane kodwa ndiye ndifune ukuqiniseka uba endiyithethileyo ndicela uze uyigcine ngoba sizele abantwana. Ikamva labantwana bethu lixhomekeke kumbutho wabahlali ukusukela namhlanje. Ndinomyalezo wokugqibela ke othi thina kudala sasingena-public works ozawumane kusithomba noklina niqeshe iinyanga ezintathu nike nisincede ngento ethi mhla nifuna ke siselebrate into zeke siqale kwi-cleaning campaign. Cleaning campaign iyafana yona nokuba ungumntu okhonzayo uvuke walungiselela enkonzweni. Cleaning campaign sasiyenza nomoya wethu. Ndikhumbula ke apha kudaladala sazagalelwa itoilet mina itoilet zalapha zasengamapheyili zikhutshwa ezitoilet yayigalelwa apha kule passage
Ngenzela ke ba umuntu abone ifuture yomuntu ibhekaphi. Sasingaphakathi ezindlini apha ezofisini thina sixoxa. Sisilwa ngombuso osicindezeleyo. Umbuso wathumela abantu bangabathwala amabhaketi ane-toilet. Thathe izinyabo azowazela. Kenze manje ngahlanzi kakhulu kuba ke noma useyadlula. Kodwa ke bathakethe manje simele abantu abahlande ndawo. Sawathatha amabhaketi sawuklina into eyayiklinwa phansi sahamba saya emlanjini ngeemoto zabantu abebekhona nolisa phakathi kwabo bantu kwakukho Dweba. Wathi ulinda masixoxeni indawo esizahamba kuyo. Ndandingayazi uba ndingakwazi ukukhwela efucuzeni ndikhwele efucuzeni yokuphumela ndiphinde ndiphinde ndikhambe ngemfucuza wenza isisa kanjani. Kodwa xa ukhokhele emaqabani ndifuna ndixelele uba siyimfucuza yini kuzokufuneka niqiniseke uba anigibeli phezu kwentloko niyasikhawulela nisenzela konke esikucele kuni. Bengisholo masidathi ndingumama dala ndifanele uyala yonke imihla kodwa ke andikwazi. Ngawo lo mazi ambalwa ndithi sikelelekile imini esinikwe nina ukuba nisikhokhele. Siyaninika ngenhliziyo yethu yonke egameni labahlali abalapha nabanye abangekho apha. Konke ekusikucele kuNkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Masiyibulise inhlanganiso amandla. Ngicela ngifuna ukupha nje thambo. Kudala sinikela ngamandla ethu. Sinikela ngamandla ethu. Comrades amandla. Masinibulele elithuba loba uTata uNtsuba athethe kabuhlungu kangaka. Sonke si-under pressure kumcimbi cela nithethele abaphandle manje please. Ndiphinde niphazamile. Cela nithethele phandle. Lethelane ecabeni. Wonke umuntu under pressure kule nto yexesha siqale late because lawolo ibingazusenela and also i-parking ayinazitulo so ibali ke lide yasiphazamisa ke lonto siyayingcolisela kubahlali nakwe-leadership and also bekukhona umngcwabo obukhona apha yenza ke ngolonto sizifake late izinto ze-sound nedeko nentoni otherwise singabantu abalibamba ixesha 8 o'clock ekuseni bese kuqalisa usetyenzwa siyayiphinda ke ukuyigqalisela lonto sithi ngxe bantu benkosi so zonke izinto sesizenza sinqameni nansi ke into ebalulekileyo kuthiwe mandireply ibalulekile ilanguage le yesiXhosa uSANCO lo waliseNgqeleni 21 uyayivuselela into waphezulu meetingini masiyipractice lento yokubuyisela ubuntu bethu okuthetha ngesiXhosa sinabo nomama abadala apha ababuye bangaweva lamagama adla ngosetyenziswa kwezi meeting kubone sekuthathwa ibhegi kwahanjwa sayinwa amaphepha ubone uba balahlekile so that is why nami xa ndithetha isiXhosa ndizama kangangoko purely i-event yethu namhlanje sidecide uba makunxitywe ngolu hlobo ucomrade anxitywe abanye bengalo enguculture because again ubuntu bethu funeka sifunde kubo nenkcubeko yethu mawungasuka abantu koTsomo no-East London baxa befika apha bafike kuthi sinxibe njengabo sikhompyutha nabo omnye enxibe ibhawuzi epink omnye enxibe emhlophe but ngu-truwords yonke funeka xa sine-events ezinje siyilolonge inkcubeko yethu kangoba bendicimba kwawusilwa nomqombothi Tata uNtsuba kutyiwe imifino imithwane ihagu nizive uba nisemampondweni sisuke kule nto yokungazinci ngezinto zethu sisifithi sam eso enye into ke ezawubaluleka ke bahlali together with i-committee endithe ndataskwa kunye nayo masiyichampione le nto ye-projects masiyisele iliso masingasoloko sifuna urhulumente okanye umasipala masiphinde sisuke sizivuthulule sibe kulaa ngoma kaRingo ethi suka uvuthulule
co-ops ne-projects are very important. Uke waphakamisa ke omnye apha kwi-groups zethu zika-SANCO wathi bona bayakwazi ukwenza icingo. We must team up and look for funding senze ii-projects. Singasoloko sisilwa sixuthana ngengqesho because there is a traffic yoba wonke umuntu ufuna uqeshwa nopolitikayo upolitikayo lo makaqeshwe yonke laa nto. Projects, suing projects zamacingo nezinye. Ndicela ke zinkokeli zam kwii-meetings zethu sube nazo ii-sessions zo-headhunter ii-projects. Abantu babe equipped ngezikills. Ungathi uze ube ufumana imali ube uyaqashwa. Funeka ukwazi ulungisa ikekile umbane. Umuntu athi nkqo cela ulungisele esi stove asusilungise umenzele irisiti aphume eshile 250. Uphinde kungena omnye njalo njalo. Izikills zokutshisela, izikills zokulungisa imoto, izikills zokuthunga isofa njalo njalo. We must look at those things. And ezo zinto ezo funeka sizilwele siye phaa enyandeni sizobuzwa ziphi ii-projects, iphi imali yee-projects, yabiwa njani imali yee-projects. Ezamali zininzi ngoma-1 million niyakwazi urenta kulaa mali, niyakwazi into yoba nithengelwe imishini, cleaning materials, zonke izinto, stationery and all those things. We must champion ii-projects siphume kulo moya wokukhoboka wengqesho. Masisuke kule nto ofuna uqeshwa, masizimele, yiba neskill esizakwenza into yoba ukwazi uzimela. Ndidlule apho. Masibuyeleni kule nto ye-agriculture njengoba sizofaka nelali makulinywe. Ngqeleni inamalwandle about 8, one-page. Ngqeleni inamalwandle more than 8. Ngumncibe, Mbangolweni, Mthathamawuthi, ngoTshani, ngoHluleka. Uyithatha kanjani umasipala from idolophu enamalwandle angaka netourism etyebe kangaka uyise kwisiqithi saselibode endingaboni into abanalo neliyi-1 ilwandle. Iihotele esinazo eNgqeleni zi-more than 20 ngapha ezantsi. Awudinga uthatha umntu wakho umse Port Alfred, tshona apha Eco Hotel. But I don't know ke ba iplane ingayisithini. Ii-hotels zilapha zinezebra apha zinempunzi zineentoni zinamalwandle uyakwazi uhlala uphole ubeka amabhodlela akho phaya ziWi-Fi ndithetha apha eNgqeleni khona. But how do laa nto ke ispethile uyazi ispethe phi ii-consultant ezisuka koomabhayi zizo-evaluate ii-projects zethu ziphela ngozilala kwezaa B&Bs ezikolibode because zisayina apha kuthi cela ulale elibode because vele lihleli zosayina idocument phaa etseni thina sifumana ntoni asifumani into because yonke into yethu iphaa. Again sihlela apha sigqwebile iiposta siziboni uyibona iposti eqeshisayo seyizovalwa ngoku si-advertayizile iposti ka-CLO waphaa estadium. Akho mntu uyaziyo loo nto ifuna nje ugrade 12 qha fihliwe laa posti ngamabomu. Izawuthi xa ithathwa isiwe emntwini oqondayo into yobana loo mntu lo usapota abo bantu wam. Anuzuzibona iposti because i-notice board iselibode, umasipala uselibode, yonke into iselibode. Akho mntu uzoze eNgqeleni because xa useNgqeleni uzanti uzojonga isayiti izinto ezininzi usayine elibode. So oonovenkile baselibode bayafumana because ilibode le ibhizi izinto zenzeka elibode for ndizozilibalisa eNgqeleni. Dlule eCorhana hoyi asifumani into thina. Sidlule ke apho. Siyayicela man bantu bane-influence mama uMziba i-transito. Into ebu-sec lo kanye ezi-flats. Lo utshisela intsimbi, lo uthunga isofa, lo ulungisa iredi, umuntu unesitshixo sakhe. Ingasenzela imisebenzi emininzi laa nto. Yenze ne-economy yethu irevolve, imali idlala apha kufutshane. Ngokulinda isofa uyathenga kulo wekhapoti okanye kulo ne-tuck shop. Usose ubone nenye wonke umuntu uyaxhamla. But we don't have those things. Again ke sidlule ke apho i-tourism yethu ityebile gqi. That's why ndithe xa ndiqala uthetha nathetha
ngelanguage ndathetha ngesinxibo. I-tourism edityebini andiyazi uba why singazuncedwa ngoomeya abanengqondo okanye ngabantu noko abastrong bayivule le ndlela, because ukukhula kwam bawukhumbula abantu bakhona izikhitshane ezazidlula abelungu babe baninzi eNgqeleni phaa ngale minyaka yakudala. Sidlula bamise imoto bathenga idrink iPowerade nentoni bafake into zabo iitshizi nentoni bahambe. Yayisenza imali loo nto. Singabafumana abantu abaninzi abatshona le kuba singake sithi xa sifayo sibhubhe le ndlela itha tshona ezantsi ibe kulaa malani. Because kaloku sizawuthengisa phaa kuneentaba ngapha ezantsi, sizohayikha sinyuke ezitabeni sithini, kune-B&B, kuneentoni, iipati, ii-events sizokwenza. Asina-park eNgqeleni kodwa we don't have a park. Xa ndizotshata mna ndizotshata kwesibini, ndake ndatshata ngaphambili. Ngoku at least xa ndinonyathela epark, but there's no park here. Nabantu abeze kum uzothi umntu ezespa uthole ukuthi isisu sakhe mhlawumbi kuyahambiseka, uzongena phi? Ziphi ii-toilets apha ezicacileyo? You understand? There is no proper parking. Iimoto zigcwele kwistrato, isitolo zethu sinye. That is why ke uSANCO exista nale committee exista. It's because sifuna ulungisa ezi zinto. So uthi into ebalulekileyo ngokuye ukugqibela ngolantuka ile nto ye-town planning. Hayi madoda, xa unokuthiwa mandiyizobe eNgqeleni ndingayidrowisha ndiyikhuphe. Asinayo i-town planning apha ecacileyo. eNgqeleni ungena ngapha uphuma ngapha, kwenye indawo ungena ngapha ujikela uphume uthi Xaza, uthi Ntoni, uthi Lwandle, kune-highway, kune-Tonton roads. Indlela yethu thina enye ziitrakhi zintoni situka ngapha. Asilwi izikhundla, asilwi ntoni, sifuna into yoba masiphile nathi sirecognizwe uba singabantu. Noba ke umasipala kathathwe libode kodwa sirecognizwe, zivulwe ezi ofisi ezilapha kusebenza abantu, sibuye nezi-notice board abantu bethu basebenze. Ndiyabulela ke, ayikho ke enye into ebendizoyikhava. Amandla eyokugqibela le minto bekukhona ikeyiki ebhakiweyo. Ikeyiki mos iyabhakwa, siyayazi. Xa sowuhlala ke ngoku ingakhange abantu bake bayijonge le keyiki. Leadership sicela ike imeke sijonge kule keyiki nethuna leadership. Sijonge ngapha ekeyikini. Ikeyiki kaSANCO Ward 21 ibhali ikeyiki. SANCO Ward 21. Izawusikwa ke ngulo mntu ke bezosinika amandla. Athi xa egqiba isika sike siyipulele ikeyiki yethu. Sokuphinda kwekho keyiki. Le keyiki ikhona ubana sibeka ezibokeyiki, asibeke sinesosiphinda sibe nakeyiki. Siyalandelisa nje. Ikeyiki senzela nje uguya. Izowusika ke laa keyiki, sicela ke umntu ozoyisika aqale ayisinye. Nilalise phantsi akhuphe izilayi noba zinantsikileyo. Siphinde sicele umntu kwi-leadership xa enqunqa laa keyiki ukwenzela abantu abalapha bafumane ipisi yekeyiki before bahambe noba batyile, noba umntu angayiphutheleli umntwana wakhe. Kodwa le keyiki funeke yofika kwakho. Ndicela unobhala webranch, usihlalo webranch ngomzima beze kule keyiki. Thina sifuna unobhala, thina sifuna unobhala, thina sifuna unobhala ngena ngethina, sifuna unobhala, thina sifuna unobhala ngena ngethina, sifuna unobhala. Thank you.
Thank you, comrade. Namhlanje sine artist ekhoyo ke apha ne. Ngena limpo. Modeli kama na mtu Damasi. Usipate ngometi malume malumeka. Engathemba lokuthi nizobonwaba kakhulu. Esindikhanyisela kwindawo zonke yiyo le nto ndisithi
Aloku singu SANCO siyaphulisa. Happy artists ziyuzwa zixhense esithubeni kuthisilanga thina sizinikeza iplatform. Igama lakho kubani ubuya kuphi and all those things. Igama lami Ngqeleni Sipho wakwaNdamase kwaFaku. Ngowala Ngqeleni ndezala Ngqeleni. Ngqeleni eThekwini ngosiya kuNomatolo. Indawo ethatha uMdlevu ndingwaphasi. Wasibulele kakhulu kuLimpo musician. Ngizocela ke ngoku onyuke umhlali. Ngicela umama uManxasana egameni labahlali. Umenza wami ke ngithemba ndimsikele nayazi icorruption. Yadala. Yiza makanyuka uManxasana. Namhlanje
kudale khona kodwa izenzo bezingekho la akwaba ke namhlanje ngale mini soba sihlangene zoba khona sine Manda ngicela uniqhawula bathandekazi qalele ungathetha nawe ukubulela njabantu mandibulele nam indwendwe zethu ezenze olusuku lwethu lalusuku olubalulekileyo nathi thina abahlali sifuna ukutsho mamomzimba ukuba sizuyeka sawulala nayo ebuceni Manda ke utata wethu enze ngaphambili asibhalele siyabulela bomama Qina mhlali qina qina mhlali qina xa sibheke emthandazweni sizawubulela olusuku uThixo asincede ngalo namhlanje kuba okwethu kucwangcisa ezantsi emhlabeni asubeke ngokuThixo yena ekuxhomekeke kuye izigqibo enzi izigqibo sizawubulela losuku ngokusibheka emthandazweni kodwa ndivumeleni ndibulise kuqala kwinkokheli yethu bawuNtshuba ndibulise kwinkokheli yethu ubawo umama umziba mandimbulise usihlalo wethu utata uyazi bethuna nathi ngadhange ndiye kuni nonke ngenxa yamathuba namaxesha kangangobuhle bento bendawunibulisa nonke ndibulele nangendisekubulele bethuni kodwa indlela kuthethwe ngayo kamnandi apha kule ndlu nento entle isenzeka ithi manditsho nam ndithe Nkosi ngaphambi koba ndenze umthandazo ndifuna ukwenza la mazwi amancinci uMthokayase uthe umama obeme kule ndawo ekuqaleni wathi kuvuswa iindonga zeJerusalem ebeziwile wababala uThixo wathi chapha emntwini ukuba mazivuswe ezandonga zeJerusalem zaziwile uthi ke bawuyase nesigqeba sakho la mama ngexesha kuthe chapha kuba makuvuswe iindonga zeJerusalem ayekho amadoda amathathu
besithi wona ngenhliziyo zawo nangemilomo yawo ingase kungavela ingcuka iludilizo ladonga lomiswa kulandawo lungabikho. Ngifuna ukuthi ke kuwe namhlanje zikhona izinto ezinjalo. Bakhona amehlo akhangele ngomsile holo athi ingase ingaphumeleli nalanto bayoyimisa kulandawo. Ndive kakuhle ke xa nditshoyo ndizama ukuqinisa bawo kuma sasethethiwe bawuntsuba mna bendingathi apha kutata usihlalo xa emisa namhlanje kuvusa uthixo ekhapha isanco njengoba isimapha kule wathi apha eNgqeleni 21 azayazi into yokuba ukuma kwayo apha zikhona iwathi ezingongele Ngqeleni ezincwaselo SANCO apha ezilalini ezingongele Ngqeleni sikakiwe kwindawo esihlala kuzo ngabantwana abatshaya izinto ezishayayo. Inkosi zikakiwe ngabantwana kodwa kwakubakho uSANCO ohlanganisa bonke abantu ungakhethi bantu bawuhlangana babantu bathi khona sinabashumayeli kodwa sikakiwe kodwa kwakubakho uSANCO sakuhlangana. Ndizama ukuthi ke Mthokayase usingaphelele lapha mkhuphe angene kwezilali zonke ezijikeleze Ngqeleni ukhuphe kuthi ubekale eNgqeleni kuMthokayase yanda lento uvukile uSANCO ngenxa yakho Mthokayase nesigweba sakho wangakuthika wako uthixo nenceba uthixo nothando uthixo thanda abantu abenza into ezinhle uthixo thethapha ngoba uthixo thethapha angangakuphamandla akongezelele Mthokayase ime lento nobukeleyo ofuna ukuyiwisa amandla ngakathixo ngabinawamandla. Masifana standards bawethu olungileyo wena Thixo onguyise wenkosi yethu Yesu Kristu ulidalile somandla ihlabathi lakho phezu kwethangathanga lamanzi ngomlomo wakho wawulidala Thixo wazidala zonke izinto zakho ehlabathini kodwa ekugqibeleni wadala umuntu wakumdala umuntu wamnika ubukhosi wamenzela inceba ngaphezu kwezinto zonke obuzozidalile ehlabathini. Sibulela lothando kwethixo nalonxeba kuwe bawethu olungileyo akubonakala amaSirayeli kumhlaba seJiphuta engahlelanga kakuhle kuwe somandla kuba nguthixo nenceba wathuma umuntu wavela ngoMoses umuntu wathi ndihlile ndizokungihlangula moya omhle wamazulu namhlanje Thixo wamazulu ulibonile ilizwe lakho kwethu ngakumbi kumhlaba waseNgqeleni emampondweni wabona ubugwayiba obukhoyo somandla obuhleli abantu bakho Thixo abathi abantu bakho babenza abantu babo babalibala abantu bakho sithi ke namhlanje Thixo xa kuzophethelela sisigqeba uzube nalomfoka yase ambeke ngaphambili Thixo ngoba ubeka umuntu phambi kwabantu uvela wena ngomuntu phambi kwabantu senzela inceba Yehova sikamangena namhlanje uzowenze njalo ke Thixo babalayo uluthoba ubabalo lakho ngoba inceba zakho zisanyele ezantsi emhlabeni makwame Thixo namandla ke umbutho weSANCO azawukhulula abantu bakho ezantsi emhlabeni bakhululeke Thixo nakulomhlaba semampondweni uthi umhlaba odelekileyo wamampondo Thixo ubonakale noko ngenxa yokuthi chapha kwakho Thixo umhle wamazulu ungumhlaba okhangelekayo nasebantwini bawethu olungileyo ezi zinto zonke sinako ngegunya kuwe ukuzicela ngayo inkosi nokuzibulela uKristu umsindisi wethu amen. Lwanga ubabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu.
Kristunyana uthando lukaThixo enguThixo uyise budlelwana bukaThixo enguThixo yena umoya oyingcwele bungahlala buhlale buphumle phezu kokuthi sonke usingcwalisa ngokukude kube kunaphakade amen Ancence nje sicela sothandazela ukutya tata sizawutya isapha konke uzotya kwakhe wonke umuntu uzotya apha namhlanje masisikalele ukutya masithixo masisikalele ukutya Thixo olungileyo nalamanzi nokukutya sikufumanayo ngoku somandla makusikalele kuthamsanqalwe nguwe ngoku ngonaphakade amen Ngizawucela iBC utata usukude umamzamo utata umfundisi awusekela mama uBhexes uzothathwa ifoto iyafuna prophet Sendizawuyaleza nje encinci bethu na endifuna into bakuba ndiyayazi into yoba xa sigqibile ukutya wonke umntu ngoku senubele ngasendlini masimameleni sawuthi siveni ngomso umhla we-28 siyayazi into yoba ujuzi ngulowo wedarula apha ebulawa kule holo ngala mini sasize apha siyayazi sonke sasikhona ithi ke ngokuloo nto ujuzi umangele untombovuyo umangele ngoku ke lityala likajuzi ke ngomso funeka siphumele ngobuninzi bethu siyosapota ujuzi ekhoti ngomso enkosi ujuzi ke ngumama lo onxibe into corporate ngoba nedusha elenzeka apha ngomso ke court i-forms ndiyaqhuba ke apha kwicala umuntu ofuna ukubhalisela i-forms ze SANCO kule tafile ze membership